Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man tawaddu'a lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah, ila akhirih. Man utawi sopone wong iku tawaddu'a tawadu sapa man lillahi krana Allah, ai li ajli azamatillahi, ai li ajli azamatillahi, tegese krana ngagungake, krana arahe ngagungake Allah. Rafa'ahu mongko ngangkat ingman sapa Allahu Gusti Allah. Rafa'ahu mongko mulyake ingman sapa Allahu Gusti Allah, ai fid dunya, tegese ing dalem dunya, wal akhirati lan ing dalem akhirat. Wa man utai sapane wong iku takabbaro kumuluhur gumedhe sapa man, wada'ahu mongko ngeserake ingman sapa Allahu Allah. Rawahu Mundahin wa Abu Nu'aim. Wa fi riwayatin lan iku, wa fi riwayatil Abi Nu'aim lan iku kesebut ing dalam riwayate Abu Nu'aim, man utai sopone wong iku tawaddu'a tawadu sapa man, rafa'ahu mongko ngangkat ing man sapa Allahu Gusti Allah, bahwa mongko utawi man fi nafsihi ing dalem awak dheweke man iku dhaifun, ngerasa apes, ngerasa lemah. Wa fi anfusin nasilan utawi ing dalem awak-awake manungsa iku azimun, gedhe, iku azimun agung. Wa man uta sapane wong iku takabbaru gumedhe sapa man, wada'ahu mongko ngesorake ingman sapa Allahu Allah, fahuwa mongko utawi man takabbar fi a'yunin nasi ing dalem pira-pira mripate menungsa iku shaghirun cilik, wa fi nafsihi lan utawi ing dalem awak dheweke man iku kabirun gedhe, hatta lahu sehingga utawi yaktine, hatta lahu sehingga yakti utawi man iku ahwanu luwih enteng, alaihim ing atase annas, min kalbin saking asu, au khinzirin utawa celeng. Wa an Abi Salmah lan saking Abi Salmah al-Madani, an abihi saking bapak Nabi Salmah, an jaddihi saking mbah Abi Salmah, apa kala dawu kala ila akhirih. Kala ngendika sapa Abu Salmah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ing dana ana sanding kita, bi Quba ing dalem tanah Quba. Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi iku iman wong kang puasa,
fa atainahu mongko maringi sapa ingsun ing Kanjeng Nabi ing da iftarihi ing dalem nalikane buka sapa Nabi maringi bikodahin kelawan sak gelas min labanin saking susu wa ja'alana lan dadake sapa kita fihi ing dalem kodah syai'an ing siwiji-wiji min asalin saking madu wa ja'alana lan dadake sapa kita fihi ing dalem laban syai'an ing siwiji-wiji min asalin saking madu. Lajeng falam marafa'ahu moko ing dalem semangsane ngangkat sapa Nabi ing kodah wajada mongko nemu sapa Nabi halawatal asali ing manise madu faqala mongko ngendika sapa Nabi mahada ma utai apa iku hadza ma iku hadza ikilah ma kulna matur sapa kita ya Rasulullah wahai Rasulullah ja'alana dadekake sapa kita fihi ing dalem laban syai'an ing suwiji-wiji min asalin saking madu. Lajeng fawatu aku mongko nyelehake sapa Nabi ing kodah waqala lan ngendika sapa Nabi ama eling ini sak temene ingsun iku la uhrimahu ora ngaramake sapa ingsun ing asal ora ngaramake sapa ingsun ing asal waman lan utahe sapane wong iku tawadhu sapa man lillahi krana Allah rafa'ahu mongko ngangkat ing man sapa Allahu Gusti Allah waman utahe sapane wong iku takabbaru waman utahe sapane wong iku takabbaru gumedhe sapa man wadu'ahu mongko ngesorake ingman sapa Allahu Allah wa man utahe sapane wong iku iktasoda sedengan agnahu mongko gawe sugih ingman sapa Allahu Allah wa man utahe sapane wong iku badharu berlebihan ngawuraken bondo napa tene berlebihan afqaruhu mongko gawe fakir ing man sapa Allahu Gusti Allah wa manan tesapane wong iku aktsaro ngakeh-akeh sapa man zakarullahi ing zikir ing Allah ahabbahu mongko gawe demen ing man sapa Allahu Allah kadza kelawan kene keterangan fil ihya'i ing dalem kitab Ihya. Bapak-bapak jamaah boleh subuh ingkang kula hormati lan dipunmuliakan Allah Subhanahu wa taala. Taksi menjelaskan masalah fadilah napa tene. Fadilah tawadhu, keutamaan tawadhu. Dipun dawuhaken napa tene qaulipun Syekh Nawawi pengertian daripada tawadhu salah satunya yaitu huwa alla yara li nafsihi maqaman wala halan yafdulu bihima ghairahu wala yara anna fil khalqi man huwa syarrun minhu. Definisi napa tene pengertian tawadhu menurut Syekh Nawawi diantaranya wa alla yara li nafsihi maqaman, seseorang yang tidak melihat
pada dirinya itu mempunyai pangkat, mempunyai keistimewaan kedudukan, wala halan, dan tidak melihat kondisi dirinya yafdulu bihima, keduanya itu mempunyai keutamaan di dalam dirinya sendiri, yang menjadikan utama, keduanya menjadikan utama pada dirinya sendiri, makom dan hal, ghairahu, dibandingkan itu kepada daripada orang lain. Wala yara anna fi khalqi man huwa syarrun minhu, dan dia tidak melihat kepada orang lain itu orang lain itu mempunyai kejelekan lebih jelek daripada dirinya. Itu tawadu. Jadi ngerasa dia bagaimana kok tidak melihat dirinya itu lebih istimewa, tidak melihat dirinya itu mempunyai keistimewaan, juga tidak melihat orang lain itu lebih jelek daripada dirinya. Intinya ya piyambake itu ngrumangsani elek lah dibandingna saking wong liya. Itu salah satu daripada pengertian tawadu, ngrumangsa dirinya lebih jelek dibandingkan orang lain, dan melihat orang lain itu baik. Lajeng kanjeng Nabi dawahaken man tawaddo'a lillah rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Salah satu keistimewaan nopo dene fadilah keutamaan tawadhu, kanjeng Nabi nawakan siapa yang tawadhu, rendah hati karena Allah, aili ajli azamatillah, rafa'ahu Allah ai fid dunya wal akhirah. Allah akan mengangkat derajatnya di dunia dan besok di akhirat. Berarti man tawaddo'a lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang tawadhu karena Allah, rendah hati karena Allah, maka Allah akan mengangkat derajatnya di dunia maupun di akhirat. Sebaliknya, wa man takabbara wada'ahu Allah. Orang siapa yang mempunyai rasa gumedhe, takabur, sombong, wada'ahu Allah, maka Allah akan merendahkan dirinya, ai fid dunya wal akhirah, baik di dalam dunia maupun besok di akhiratnya. Itu balasan bagi orang yang mempunyai sifat tawadhu, juga balasan bagi orang yang punya sifat sombong, takabur. Allah akan meninggikan derajatnya orang yang tawadhu di dunia dan di akhirat, dan Allah akan merendahkan serendah-rendahnya orang yang punya sifat takabur, sifat sombong di dunia juga di akhirat besok. Di dalam riwayat lain dipundawakan man tawaddo'a lillah rafa'ahu Allah. Orang yang punya sifat tawadhu karena Allah, maka Allah akan mengangkat dirinya, mengangkat derajatnya. Fahuwa fi nafsihi dhaifun. Orang yang tawadhu dia merasa dirinya lemah, dia merasa dirinya tidak mampu, padahal ya dianya mampu, mempunyai keistimewaan. Tapi meskipun piyambake menika enggak ada suatu keistimewaan, enggak ada suatu kemampuan, sementara bahwa fi nafsihi dhaifun, tapi piyambake menika ngrumangsani ora bisa apa-apa, lemah, tidak mampu. Wa fi anfusin nasi azimun, tapi di mata orang banyak, di mata manusia, mutawadhi napa dene orang yang tawadhu itu mulia, merasa diagungkan, dimuliakan oleh orang banyak.
Itu pengertian orang tawadhu. Fa huwa fi nafsihi dhaifun wa fi anfusin nas azimun. Meskipun mempunyai keistimewaan, mempunyai kelebihan, tapi piyambake ngerasa ngrumangsane tidak mampu. Padahal wa fi anfusin nas azimun. Di mata manusia, di mata orang banyak itu besar, mulia. Tapi tetap merasa melemah. Lajeng wa man takabbara wa dha'ahullah. Orang yang mempunyai rasa gede, orang yang mempunyai sifat takabur, Allah akan merendahkan dirinya, wa dha'ahullah, serendah-rendahnya. Siapa orang yang takabur itu? Fa huwa fi a'yunin nas shahirun wa fi nafsihi kabirun. Orang yang takabur adalah orang yang di mata manusia, di mata orang banyak itu shahir, kecil, tidak ada apa-apanya. Tapi wa fi nafsihi kabirun. Tapi di dalam dirinya sendiri orang yang takabur itu merasa besar, merasa mampu segalanya. Sombong itu orang takabur. Padahal di mata banyak orang lain, di hadapan banyak orang lain, timbang pada orang yang banyak itu tidak ada apa-apanya, kecil. Tapi dheweke wa fi nafsihi kabirun, rumangsane gede, rumangsane mampu segalanya dan sombong. Itu orang yang takabur, dan Allah akan merendahkan dirinya serendah-rendahnya. Man takabbara wa dha'ahullah, Allah akan merendahkan orang-orang yang mempunyai sifat takabur di dunia dan di akhirat. Bahkan hatta lahu ahwanu alaihim min kalbin aw khinzirin. Ya mereka menika cara jujur-jujuran, cara diucapna menika lebih rendah, lebih enteng min kalbin aw khinzirin. Di mata manusia itu lebih rendah, lebih enteng daripada kalb asu atau khinzir celeng. Itu orang yang mempunyai sifat takabur. Fi a'yunin nas shaghir, di hadapan banyak orang itu tidak ada apa-apanya, kecil. Hatta lahu ahwanu alaihim min kalbin aw khinzir. Bahkan kalau bisa boleh diucapkan jujur-jujurnya, di mata manusia itu min ahwanu alaihim min kalbin aw khinzir, lebih rendah, lebih enteng daripada kalb asu aw khinzirin atau celeng. Itu orang yang punya sifat takabur. Biasanya ketika melakukan apapun, dia itu ngrumangsane gede, rumangsane itu hebat ning awake dhewe. Padahal di mata orang lain itu tidak ada apa-apanya sama sekali. Cuma karena dia nggak ada sifat takabur, sifat sombong dan sebagainya, rumangsane awake dhewe luwih hebat, luwih gede ketimbang wong liya. Itu orang yang takabur. Lah, orang yang takabur itu berbahayanya, itu sangat berbahaya, karena sifat takabur tidak berhenti pada sifat tersebut. Tapi ketika seseorang sudah mempunyai sifat takabur, sifat sombong, itu biasanya arep merembet maring sifat-sifat penyakit ati lintunipun. Ketika seseorang sudah terkena penyakit sombong, takabur, biasanya itu akan nempel dalam hatinya juga sifat hasud, sifat iri lah itu. Orang yang punya sifat takabur tidak berhenti pada sifat takabur, tapi akan pindah nempel sifat hasude nempel, sifat irine juga nempel. Biasanya kados niku. Prakteknya biasanya nalikan yang lakoni apa baik ketika
di mata manusia orang banyak itu ngelasanya rumasanya lebih gede, lebih mampu dan sebagainya, lebih hebat dan sebagainya. Padahal fi ayunin nas shaghir. Padahal di mata banyak orang tidak ada apa-apanya. Lah, ketika dia bagaimana kok rumangsa ada yang lebih hebat dan sebagainya daripada dirinya. Lah, ketika itu orang yang takabur itu biasanya sifat hasudnya datang, drengki, sifat drengkinya datang. Itu bahayanya orang yang punya sifat takabur ataupun gumede. Tidak hanya berhenti dalam sifat itu, tapi ketika sudah terkena sifat sombong, takabur, itu biasanya sifat-sifat hati, penyakit hati yang lainnya itu akan nempel sifat hasud. Takabur metu mangke ngintil sifat hasud, sifat irine. Itu bahayanya orang yang mempunyai sifat takabur. Makanya balasan orang-orang yang punya sifat takabur itu ya sangat pedih, sangat hebat. Siapa yang punya sifat takabur, wada'ahullah, Allah akan merendahkan dirinya serendah-rendahnya aifid dunya wal akhirah, baik di dunia maupun besok di akhirat. Enten setunggal cerita dari Abi Salamah menunjukkan, menggambarkan sifat ketawaduannya Kanjeng Nabi. Dados wonten salah setunggaling wekdal menika para sahabat berkumpul bersama dengan Nabi, dengan Rasulullah di Kuba, Masjid Kuba. Wa kana shaiman, dan Kanjeng Nabi menika kondisinya itu puasa, dalam kondisi puasa. Kumpul bareng karo para sahabat ning Masjid Kuba lan Kanjeng Nabi menika sedang berpuasa. Lajeng ketika mau menjelang maghrib, mau menjelang buka puasa, fa'atainahu ingda iftarihi biqadahin min labanin. Sahabat menika memberikan satu gelas unjukan kepada Rasulullah nalikane ingda iftarih, nalikane badhe buka puasa. Satu gelas yang mana gelas tersebut isinya itu air susu. Bukan hanya air susu saja yang diberikan kepada Kanjeng Nabi oleh sahabat, tapi waja'alna fihi syai'an min asalin, tapi susu yang dicampuri madu. Jadi nalikane kumpul bareng ning Masjid Kuba, kondisi Kanjeng Nabi menika puasa, lah pas menjelang buka puasa enten sahabat sing nyuguhaken unjukan kangge Kanjeng Nabi. Unjukan menika isine susu sing dicampur madu, susu sing dicampur madu. Suwise ngoten fawadhahu, suwise ngoten Kanjeng Nabi menika falam marafa'ahu wa dzaqahu, diangkat gelasnya dening Kanjeng Nabi, lajeng Kanjeng Nabi nyicipi unjukan niku, susu sing dicampur madu. Wajada halawatal asali, Kanjeng Nabi menemukan rasa manis madu, rasa manis madu wonten unjukanipun. Lajeng faqala, Kanjeng Nabi menika dawuh, mahala, iku apa? Niki napa? Kok rasanya beda? Ana susu tapi kok rasanya ana rasa-rasa madune. Lajeng sahabat menika kulna ya Rasulullah, matur ya Rasulullah, ja'alana fihi syai'an min asalin. Ya Rasulullah, dalem maringi unjukan panjenengan menika susu tapi dicampuri madu, Suwe saya ngerti Kanjeng Nabi pirsa diparingi unjukan susu sing dicampuri madu, lajeng Kanjeng Nabi menika fawadha'ahu, nyelahna, digletak nama ning gelasnya digletak nama ning. Wa qala ama inni la ukhrimahu, saya tidak mengharamkan susu dicampur madu nalika digawe ombean, digawe unjukan. Tapi wa man tawaddu'a lillahi rafa'ahullah,
Ya mereka kanjeng Nabi menika dawuh kula niki kepengin tawadhu. Sebab wong tawadhu menika arep diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Wa man takabbaru wada'ahu Allah. Dan siapa yang punya sifat takabur akan direndahkan oleh Allah. Wa man iktasada, barang siapa yang punya sifat apa yang bertingkah sedang saja, wa man iktasada aghnahullah, maka Allah akan mencukupi pada dirinya. Waman badaro, barang siapa yang berlebihan, afqarahu, maka Allah akan memberikan kefakiran kepadanya. Jadi kan Nabi menika intine ya dawuh wis ora usah dibeda-bedakan. Nah susu ya susu kabeh, susu madu kabeh. Niku menunjukkan sifat ketawaduannya kanjeng Nabi. Lah dawuh kanjeng Nabi mengingatkan datang para sahabat bahwasanya ketika seseorang yang tawadhu kepada Allah itu akan diangkat derajatnya oleh Allah, dan orang yang punya sifat takabur itu akan direndahkan oleh Allah. Juga kanjeng Nabi memberikan arahan, memberikan pencerahan, man iktasada aghnahullah, barang siapa yang dalam gaya hidupnya itu sedang-sedang saja, sederhana, tidak berlebihan dalam gaya hidupnya, maka aghnahullah, Allah itu akan memberikan kecukupan pada dirinya. Jadi orang yang dalam gaya hidupnya itu sederhana, tidak berlebihan, ya tidak ngoyo-ngoyo nemen, justru Allah itu akan memberikan kecukupan pada dirinya. Tapi waman badaro, seseorang yang berlebihan di dalam kehidupnya, afqarahullah, ketika seseorang itu dalam gaya hidupnya itu berlebihan, cara ibaratnya mubadirlah, sering kali mubadir maring barang-barang, justru itu akan dibikin fakir oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu dawuh kanjeng Nabi mengingatkan kepada para sahabat. Tadi intinya ketika kita hidup di dunia itu tidak usah berlebihan, tapi yang sedang-sedang saja, yang sederhana. Justru yang seperti itu Allah akan memberikan kecukupan pada kita. Lajeng waman aktsaru dzakarullah ahabbahullah, dan barang siapa yang memperbanyak zikir eling kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mencintainya. Itu ketika para sahabat menika menyuguhkan unjukan tentang kanjeng Nabi secara berlebihan. Intinya kanjeng Nabi mboten kersane kanjeng Nabi yang biasa-biasa saja. Ketika kita disuguhkan bersama-sama ya diratakan saja, tidak usah dibeda-bedakan. Sebab niku dawuh kanjeng Nabi, ketika seseorang hidup sederhana itu lebih baik dan Allah akan memberikan kecukupan. Tapi ketika berlebihan dalam suatu hal, justru Allah akan membuat kefakiran pada dirinya. Maka dari itu kita harus bisa mungkin belajar untuk sederhana, tidak berlebihan, agar kita tertanam sifat tawadhu di dalam hatinya dan tidak tertanam sifat takabur dalam hati kita. Maka mawon ingkang kula aturaken, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli